Bukan sama aja. Masya Allah, kabel enak ya. Lagian kabel larinya ke sini ah. Emang gua lagi kangen sama laki. Ini laki saya jarang pulang, ngasih uang belanja juga jarang pernah gede. Paling gede 15.000. Tiap hari kalau masak, saya masaknya bening lagi, bening lagi. Apa yang meraya cupang hidup. Laki nggak punya pikiran. Hah? Iya emang udah lambat 3 tahun. Orang-orang bunting saya busung. Emang bener bang, kalau laki nggak pulang-pulang tanya ada mampo ya. Kalau laki nggak pulang-pulang apa tidur ngompol ya? Iya. Habis sempet nyari capung katanya suruh gigit ke puser. Capung suruh gigit puser godek. Maunya yang bawah. Bener bang, kayak iseng-iseng dah. Kalau laki nggak pulang kita nyari capung aja, gigitan capung enak banget loh. Tahu, ah, gelap. Iya. Pada sehat ya, Pak? Iya, alhamdulillah. Iya, saya memang selalu doain penonton biar pada sehat. Pulang dari sini juga, ya, Pak ya. Saya doain juga Bapak Hajat, Bapak Guru. Saya doain juga. Saya memang setiap malam tuh ngedoain orang. Yang namanya doa mah nggak kudu dari Bapak Ustadz, nggak kudu dari Bapak Kiai, walaupun dari banci. Yang penting dari hati ke hati. Saya doain mudah-mudahan hajatnya biar selamat, berkah, berkah selamat. Tahun yang akan datang biar bisa nyabak ke tanah suci. Emang begitu, sama lagi kemarin aja saya main di rumah Bapak Ahmad, Bapak Lurah Ahmad, saya doain begitu. Mudah-mudahan Pak Ahmad biar sehat. Amin, kata bininya. Terus nyamperin sama saya ngasih duit 300. Di sono saya mah. Di sini mah Bapak Guru belon. Bohong Pak, saya mah lagi bercanda, tapi jangan dianggap bercandanya lah. Bener ya. Tapi saya cukup loh, laki saya emang kerjanya ngojek. Alhamdulillah walaupun ladang ngojek juga kita kumpulin sedikit-sedikit. Ya lama-lama kan bisa jadi banyak. Kalau ngajek laki saya kalau lagi rame 50.000 dapatnya hasilnya sehari, kalau sepi 7 juta. Iya kalau lagi rame mah laki saya nggak bisa berbuat apa-apa. Kalau lagi sepi mah bisa nuntun motor orang. Bohong Pak, nggak gitu-gitu amat sih. Saya mah yang penting saya mah dicariin duit, mau gede kek mau kecil kek saya mah bersyukur aja. Ya kecil kita nikmatin, apalagi yang gede. Iya bener, laki saya bukan orang kerja, bukan orang kantor. Penrejeki sama gaji itu lain. Kalau gaji datangnya dari pengusaha, kalau rejeki datangnya dari Allah. Kalau gaji bisa diduga, kalau rejeki nggak bisa diduga. Sama kalau lagi di rumah suka berdoa, ya Allah, laki saya di mana-mana, tolonglah lindungin. Kalau emang kagak dilindung, mau ge boleh. Ada. Mohon perhatian. Oh iya. Ditujukan kepada pemilik mobil Avanza putih. Dengan nomor polisi B1366EAO. Iya. Harap digeser parkirnya. Oh, Bapak Hajat tamunya ada yang mau pulang kali. Ada jablay kegencet. Salah. Jablay kurang hidung kali ya. Lah main bola di belakang mobil. Saya kalau orang ada yang ngomong begitu saya inget saya. Iya. Waktu itu saya diperkosa tukang gambang. Di kolong truk. Ngaku, Pak. Orang kata bukan bibir pantat digigit. Orang kata udah pindah. Ya kan? Waktu itu saya habis makan jamu sari rapet. Apa ngentut ke susah? Mohon perhatian. Ya, ada apa lagi ya? Berita orang hilang. Masya Allah, gini hari ada yang hilang ya. Orang tersebut meninggalkan rumah sejak tadi pagi sampai malam ini tidak kembali. Waduh, punya penyakit ingetan mungkin ya. Dengan ciri-ciri memakai baju merah muda, Banyak yang sama sih. Rambut keriting pirang kebakar, Habis dari dapur kali. Jenis kelamin kadang-kadang, Apaan ya? Agama nggak jelas. Bohong, jangan didengar. Kemarin saya sunat pakai rautan pensil. Emang bener kok, masih ada batang saya puter apa habis. Orang tersebut masih keturunan Jerman. Masya Allah, luar negeri. Emaknya jereng, bapaknya preman. Aduh, bener, tapi saya beruntung sih punya emak jereng. Tahu nih tukang tukang es nih, tahu banget itu tukang angson nih. Emak saya jereng nih, Bang, ya. Tapi saya bersyukur punya emak jereng, ternyata rumah aman. Maling bukan takut sama polisi, sama orang jereng juga takut. Contohnya rumah saya ada maling sebelah wetan, emak saya sebelah kulon, tahu sendiri orang jereng mah jalan ngulon ke matanya ngetan gitu. Masalah. Gede gede gede. Kodok apa tekek ini? Gede gede gede. Ingat ngobor kodok nih, lampu nanya di siapa sih? Tekek ini mah bukan kodok. Tapi kalau saya inget-inget, kalau orang dulu bener kata geblek pinter, kata pinter geblek. Orang dulu mah katanya kalau pengen kaya nggak usah lu usaha, ngitung tekek jadi bisa orang kaya. Tuh orang dulu. Tahu sendiri orang dulu mah cengcorang aja dipegang pinggangnya ditanya. Cengcorang, cengcorang gua ngencing di mana? Lah cengcorang masa dipegang pinggangnya begini tuh. Gede gede gede. Ah, kali aja. Saya emang nggak punya laki, susah ngitung tekek jadi orang kaya. Take. Kaya. Take. Miskin. Masya Allah Pak Guru. Tekek di mana sih itu? Sebeh. Salah ngitung. Iya, seharusnya kalau dua kali mah saya miskin dulu baru kaya. Tadi mah orang kaya dulu jadinya miskin saya. Sekarang nggak bakal ketipu. Gede gede gede. Gede banget ditekek sekilo atuh ini. Take. Miskin. Busuk. Lah tekek ngeledek amat ya. Tadi dua, gua karang atuh. Mana miskin pisan. Ya ampun, ngapa disiksa tekek saya ya? Sekarang nggak bakal kesiksa saya. Emang dia aja bisa nyiksa saya juga bisa. Gede gede gede. Ayo. Take. Kaya. Take. Kaya. Take. Kaya. Ayo terus sampai pagi gue yo. Take. Kaya. Tai. Aduh, lah tekek jengkel. Aduh, ya. Tekek gue katain kayak gituan. Ah, sama sambil melamun. Kali aja laki ada inget-ingetnya kalau saya sebut-sebut. Bang, abang, kemana sih? Ngapa nggak pulang-pulang? Sudah 3 bulan abang nginep di rumah janda kembang. Bang, abang. Abang. Tiap malam aye tidur kedinginan. Abang. Buset. Apalagi gue cangkok. Geblek di cangkoknya. Salah. Kata dia katanya pengen ogah kotor. Tidur pakai saraf. Lah, kayak digelar di sini, tidurnya di sono. Ya, mati. Mana gegaru kayak anjing kencing. Mati apa lu? Bang, bangun, bang. Bang. Iya bener kalau tunggir gitu. Emang bener kok kalau tunggir gatel digaruknya enak banget kok. Tuh, saraf ini tuh. Tawon emang ngantuk keluar. Ada apa sih? Buset, bayangan gua kayak tuyul. Apa adem? Ah. Mama, Kembalikan kepalaku. Rambut lu mana? Oh, salah itu. Yang ini? Iya. Gua kira Bang Gayam. Boleh beli 6 itu, Bang. 600. Nemu. Apa? Sini gua pakein malu, Pak. Dalang naman banyak, peguru naman banyak tamunya kan. Apa dalang nama? Peguru. Peguru. Sini gua pakein. Muka lu mana? Jangan tawa mulu, emang cakep apa lu? Muka kayak gagang bendo aja yang belagu. Mati, kalau ngomong arah hidupnya kemana sih dia? Gagang bendo kan jelek banget dia. Apalagi gagang bendo yang buat nyacak ayam. Sini. Yang mana muka lu? Ini. Lu kan suka bohongin gua. Kamu kan nggak pernah bohongin laki. Lu gua incer dulu. Emang mau nembak? Nah, ini kayak pantat ayam. Yang mana sih? Ini, Madi. Yang mana? Ini, Madi. Ah, bohong. Salah, Madi. Bohong. Madi. Belagu so imut, dompet bangkrut. Emang dongdot nggak punya modal? Yang mana mukanya? Jangan disamain sama dongdot, saya mah. Kalau dongdot kan ada perbedaannya. Apa? Lehernya panjang. Emang soang? Lu emang bener kalau ada lelaki lewat, ah, ah. Yang begitu mah banci, bego. Sini gua pakein. Saya kan Gua takut terbalik makein yang mana? Nah, ini tuh, ini muka di, ini Mana? jidat. Yang mana muka? Ini. Coba manggil bang gitu. Nah. Nah, ini gua kira oh, ini mukanya. Aduh, Made, sakit banget tadi. Gua kaget, gua kira muka lu yang ini. Mana cincinnya gede banget. Tuh, ah, ala neng enjon. Ah. Pakai eneng. Orang bingung panggil ucok lu. Diam. Mau pakai ngayang-ngayang. Ini saya, bini apa bang, anak tiri sih. Lu muter mulu, gua capek. Saya memang begitu kalau di panggung saya kuasain. Nih, ini lagi nih, panggung kecil yang lebih gede kayak gini saya kuasain. Muter gitu. Udah besok nih jam 7 nyebongkar saya. Punya aja borongan lu. Nyari gelas aqua. Nengok lagi gua hajar lu. Ora. Aduh. Kepaduk, gua kepaduk. Nggak Jangan emang kabel keinjek hayu bae. Kagak sengaja gua. Lu marah mulu. Lu iga jarang lu. Darah tinggi mah dia bukan iga jarang. Iga jarang mah gua kesurupan, Adi. Ya, Madi. Ya, Madi. Berisik. Allahu Akbar. Panas banget dia. Lu kalau pakai rambut itu kayak boneka. Boneka Beldi. Boneka santet. Madi katanya mah bener gua tukang nyantet. Yang mertua lu mati lu nyantet. Gua ge nggak tahu, gua kirain mertua gua kaya. Pas mati, buset, bang peda ge gua punya peda ge rombeng banget. Ya. Dikata bego, marah lu. Punya laki marah. Terbalik goblok. Karetnya di belakang supaya ini ketutupan, bukan di sini. Lu ngapa di sini? Udah di. Gua bilangin. Ora. Karetnya terbalik. Nggak punya laliatan kali ya, ini karet tadi. Ya gua bilangin karet. Enggak. Mana ada kancingnya. Susah Emang gua dibilang. burung ketilang diselepetin begitu. Susah banget ngajarinnya lu. Ini parah, Madi. Iya, siapa kata bol. Mana ngomongnya bol. Bukan apa-apa, gua kalau ngomong bol, gua inget gua didoain gua. Doain siapa? Lah bola ayam itu. Gua jembreng buntutnya, pas gua jembreng gua tiup. Mulia, mulia, mulia. Ya, baci bego. Itu bukannya mulia, itu namanya empot ayam, tolong. Lah emang ngelumiknya sama. Mulia, mulia, mulia begitu. Begini kan, Iya. Empot ayam. Sekarang gua tanya dia kalau ditiup berapa kali ngempot? 1. Salah. 2. Salah. Emangnya berapa nih? 4. Bagaimana? 4, 4, 4. Baru sadar saya. Ternyata laki saya rajin niupin batak ayam. Lu yang mulain, gua disalahin. Aduh, ya. Salah itu. Iya, salah bener ya. Pantesan masih adem-adem juga. Gua bukan apa-apa, ngeri geledek galak. Trelek-trelek samber pala lu. Ya, dianggap aja sinyal. Nah, begitu, buset. Kuping lu kejepit. Mana? Jepit karet, sini. Udah deh. Gua tulungin. Orang-orang pala aja sakit, bagaimana kuping? Gua bener. Ora nih, ora. Susah dah. Kata dia gua keren banget itu. Buru-buru keren. Gua dandannya di kolong panggung. Mana banyak banget nyamuk. Lah nyamuk di Depok pada bawa celurit nih. Gimana banyak nyamuk? Itu. Makanya dengerin omongan orang tua. Zaman boleh modern. Terus? Pitua mah jangan lupa. Kalau di kampung kita banyak nyamuk pakai pitua. Pituanya apa di? Garam. Lah murah deh. Loh, 1000 juga banyak. Nah iya deh, itu mah garam mah. Iya. Caranya gimana? Pegang nyamuknya jejelin garam mati. Gua jadi nangkepin nyamuk. Nah iya, mau ngapain daripada gigit? Lah mendingan gua begadang deh. Daripada gua nangkepin nyamuk semalaman, lah nyamuk kagak ada habis apa deh? Ya, Madi. Marah mulu. Lah kalau ada lah nyamuk kan gerombong. Padahal mah gua udah pakai nyamuk ini obat nyamuk cap oles, cap tenda. Set. Udah cap tenda. Itu yang buat oles. Lapenda. Lapenda mah pokoknya dicerain lakinya. Janda. Janda mah yang bebutet ya. Kuda. Kuda mah yang dipepes. Peda. Lah itu lapenda kemana sih? Lapenda mah yang palanya botak. Baru berhenti dia. Aduh. Ngomong-ngomong ini guru Naman ngapain ya? Tahu gurunya lagi ngeramein-ngeramein anaknya kayaknya. Lah emang anaknya ngapa? Tahu maling motor. Hajar lo. Lah abangnya main kesini begitu. Dia kan bekas kepala sekolah anak gua di Grogol. Lah saya pernah bang dulu belajar dulu, cuman saya belajar baca. Iya. Saya bilang I N I. Lu bisa. Iya saya apa sempat bisa sih. Coba. I N I N. Dibaca ini. A aku ku. Dibaca aku. Am omo en enyet. Dibaca monyet. Dijadiin satu. Ini aku monyet. Yes. Keren. Pinter. Gitu. Nih berkat bapak guru. Benar. Makanya bapak guru kita sanjung. dari guru. Iya. Kita punya ilmu dari guru. Itu, Bang, hasilnya. I, ini. Dibaca ini, A, a, uku. Dibaca aku, Om, omo, anyenyet. Dibaca monyet. Dijadiin satu. Ini aku monyet. Iya, mantap. Keren itu. Dulu gua baru sadar ini. Tadi lu kemana gini hari baru sadar? I, n, ini. Coba lu yang ngeja. I, n, ini. Dibaca ini. A, aku. Dibaca aku. Om, omo, n, enyet. Dibaca monyet. Jadiin atuh. Ini monyet aku. Ini aku monyet. Nggak mau. Baginda, gua emang di panggung jadi monyet ngempanin anak bini supaya bisa pada berak. Makan, makan, makan. Makan mulu nggak berak mati. Sialan, kagak mengalah. Lah kagak menang lawan banci pasar induk. Enggak kan, kalau kita pengen tahu ngawinin apa nyunatin. Kalau ngawinin doanya lain, nyunatin doanya lain. Intinya. Kalau ngawinin selamat menempuh hidup baru. Kalau nyunatin? Kalau nyunatin selamat merubah bentuk baru. Kok bentuk baru? Lah tadinya di ujungnya dibuang. Iya juga sih. Pakai helm terus. Makanya gue mah kalau kemana-mana nggak pernah ditangkap polisi, bawa helm dua. Emang itu helm buat kocok. Saya mah udah ngerasain pernah. Dulu saya naik motor kagak bawa helm. Iya. Saya diberhentiin sama polisi ya, emang saya salah sih. Oh. Ya ditahan motor saya, ceritanya saya disuruh pulang. Nggak pakai helm tuh? Nggak pakai helm saya, bener. Terus saya pulang, ada bener di pinggir jalan tukang helm. Saya beli, saya pakai. Ditangkap juga. Nah, itu lantarannya apa? Pakai helm nggak bawa motor. Ya iya, disangka orang gila. Ada bawa helm mau motor, orang pakai sepatu ditangkap juga. Emang apa? Ada nenek-nenek saya tabrak. Nenek-nenek sini mah sama nenek-nenek kampung saya beda sih. Lah beda gimana? Kalau orang sini mah orang kotaan udah. Kalau nyebrang juga kadang-kadang nggak dipegangin udah bisa sendiri. Iya. Lah kalau kampung saya mah kalau ada motor jalan udah kayak begini nih. Saya ngerem bang sekaligus, wih, saya omelin nenek-nenek. Kata lu? Nek, kalau nyebrang lihat-lihat dulu ada motor apa enggak. Oh. Untung enggak saya tabrak. Oh. Kalau ketabrak apa terjadi? Nek, dia ngomongnya begini, ya lu nya geblek aja, nabrak nenek-nenek nggak bisa. Lu termasuk tolol lu. Gitu tau gitu nenek-nenek gue tabrak. Jadi lu kemari bawa motor? Iya bang, bawa motor saya motor gede bang. Oh, Ninja? Lebih gede. Oh. Legenda. Ya? Setarain galon 3 biji gede bang. Gua tukang air. Tukang air keliling ini. Lu bawa motor gak bawa jaket? Kagak sih. Begini? Iya. Jaket gua bayar lu. Emang punya? Gua beli di Bandung sama Haji Bolot 4 juta. Cibaduyut dong. Kulit asli. Lah, mahal emang itu mah. Lah, 4 juta. Jualnya sama saya berapa duit? Saya nggak punya duit. Biar nama lu 200 gua jual dah. Lah murah amat. Ya sama temen gua nggak, gua kesiang. Ya, tapi emang nggak rugi banyak apa itu? Daripada lu begitu dingin. Iya juga sih. Mau dah, mau. Cuman terus terang depannya kena rokok. Kena rokok? Iya, Yang dikit. jadi masalah sih rokok mah ya kecil, Pak. Iya. Di belakang utuh kan? Belakang kena obor. Kulit ya, kulit asli. Lu sadar nggak sih, Di? Kulit asli. Lah ngomong asli kalau rokok kecil lah kalau obor. Ya, Madi. Lu pelit. Kalau nggak digigitin kagak berhenti lu. Pelit banget lu, cuma duit 200 aja juga. Lu kena obor, rokok palingnya segede gini masuk telunjuk lah, kalau obor bures. Tapi kulit. Kita ucapin selamat kepada kedua mempelai. Amin. Selamat menempuh hidup baru. Iya. Semoga jadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Nanti ketemu 7 bulan mau nangkap lenong lagi. Kata peguru. Kata gua. Iya. Dia nggak ngomong apa-apa. Tapi di sana anaknya Bapak Lurah yang kita doain. Iya. Mudah-mudahan biar menjadi keluarga sakinah mawadah. Pak Edi, Pak Edi. Pak Edi, Iya, ya. Dokter itu. Iya, terus terima kasih. Iya. Nyamperin ngasih duit 400. Tapi sini mah belum. Lu pikiran lu sampai duit doang lu. Tapi gua salut sama Pak Guru. Emang bener sih. Pengejeknya, pelayannya perlu-perlu. Iya. Begitu gua nyampe, Bang Madi, makan, makan, makan. Oh gitu. Aduh. Pakai sop kambing. Enak banget, anget-anget nih. Iya, cuman gua giginya nggak kuat gua. Tukang masak kan nggak bisa deh. Sop kambing, Iya, yang godoknya kurang matang kali. Giginya nggak kuat gua. Iya, berarti masaknya nggak bisa. Dagingnya mah kuat, Dagingnya kuat. Yang nggak kuat Giginya gigi abang. Kambing, Gigi abang. Lah kuat. Ya, mati. Kita menghibur para undangan, rombongan besan. Lu bisa nyanyi dangdut nggak? Oh, bisa lah. Ah, tapi mau muka lu mau kecopet. Tapi jangan dilihat mukanya, dilihat dong isi dalamnya. Bagus. Lo tahu burik ke mana kali? Coba gue tes suara lu. Nggak usah nyanyi. Enak suara lu. Lah belum dia mangap. Eh. Seharusnya engkau berada di sisiku, wahai sayangku. Tepuk tangan dong. Powernya bagus. Makasih. Artikulasinya juga jelas. Iya. Cuman suara Anda kurang garing. Oh gitu. Kalau suara pengen garing, makanlah yang kering-kering. Oh, keripik. Upil. Iya deh, yuk kita beli upil 7.000 sekilo deh. Itu baru dangdut kalau Sunda begini. Coba Sunda. Neng Yeni, du Neng Yeni. Sunda. Iya. Gua artinya bahasa Indonesia. Oh, gitu. Neng Yeni, duh Neng Yeni. Di mana anjeun ayana? Di mana engkau berada? Ya kuring ditinggalkan. Ini aku kau tinggalkan. Teu aya batur nyarita. Tiada teman untuk bicara. Aya hiji tengah peuting. Di waktu tengah malam. Abdi udang hayang ngisi. Saya bangun pengen ee. Di hareupeun aya anjing. Di depan ada anjing. Terpaksa ngising di piring. Ya! Jorok! Sehingga ngising di piring di mana ke lo? Tapi suara lu suara bagus sih. Coba nanti. Cik batur mah. Sunda goblok, itu Batak. Cik batur mah. Sunda. Cek batur mah, bukan cek batur mah. Oh gitu ya. Nah, Batak mah logatnya beda, nyanyi dangdut juga nggak sama. Oh gitu. Jangankan gedung, gue pun aku udah punya. Jangankan permata, uang pun aku tiada. Bubui bulan, bubui bulan. Sanggra sama bentang. Gua tahu makanya lu nyanyi begitu. Lu pernah ikut band kan? Iya bang, emang saya punya grup band. Ngetop dari mulai Depok sampai kemari ngetop. Emang begitu bang? Ya, di pinggir jalan tulisannya tambal band. Lu yang main kan? Itu mah tambal ban. Ya bukan band mah dia. Mulutku bau apaan sih ya? Iya bener. Makan duren. Iya. Ini mulut lu bau teh ayam. Iya saya sadar sih tadi. Beli durian yang 14 juta saya. Oh iya. Iya, pas saya belah bang, saya cokel, jatuh. Oh. Saya sadar di bawah ada tai ayam. Jadi durian yang saya singkirin, tai ayam saya makan aja bang. Lu belanja apa kodok? Hadirin! Gue MC-nya ntar lu gue panggil. Gitu ya. Hadirin yang berbahaya. Ada yang ketunggak kali ya? Bapak dua, ibu dua. Kebanyakan. Apa? Ada lagi bapak-bapak, Dua. Ibu-ibu. Dua. Ya dah, bagaimana kata lu aja dah. Kali ini kita akan hadirkan seorang penyanyi yang sudah cukup tercemar. Paling jemuran kali. Eh, lu protes mulu. Nih, lagian apa ngomong begitu? Hadirin, mungkin Anda melihat penampilannya baru sekarang, Anda tidak tahu cerita kehidupan sebelumnya. Emang bener sih. Dulu Bang Maja manggung dari panggung ke panggung, dari kampung ke kampung lain. Iya. Pengamen juga saya. Gajinya juga tidak besar. Bener sih. Namun alhamdulillah, sekarang setelah bergabung dengan saya, bergabung dengan Bapak Haji Muhammad Bolot, Bang Maja tahun ini banyak dipanggil kemana-mana. Tepuk tangan untuk Bang Maja.